Sindikalismo tin un realidat. Nos ta promoviendo aki pa muchanan bira entrepreneur. Ke men no ku mi ta bira, mi ta trapa hende, pero ami ta dirigi mi luga. Dus sindikalismo mester tene kuenta ku kon e ta funshoná. E por momento di kanta akshon grandi e bo i logra hopi, mi sa ku den e próksimo añanan aki Ta bira e modus operandi. Bo mester kuminsá prepará bo hendenan. Mi por bisa bo hopi ku tiki. Mi bisa bo tende 30% basá riba estudionan ku bo a hasi. Ke men mundu sindikal, foral na Kòrsou, si e ke keda eksistí, e pleitamentu interno ei ta pone ke mucha yòn bisa bo tantu bal tilio a tala. E mester kuminsá trese alternativanan real pa e trahadó ripará ku tende e patronchi di bida ku e ta banda aki E no ta e korekto. E mester splika tur hende ku e pais aki ta drai ku ekonomia basá riba tarheta di kredito, bon, kuenta ku bo tin i debe. Ke men ta un pais ku ta drai riba debe. Ke men mayoria di nos ku ta bibando den e e den un kas grandi, chikí òf mediano ta den debe nos ta biba. Dus sindikalismo mester kuminsá kambia e patronchi di kon mi ta bisa sindikalismo pasobra 30 mei no. Ta e lucha sindikal e pone ku nos ta sinta kaminda nos ta aki. Si nos no ta sinta kaminda nos ta. Dus abo mester ta e prepulsor. Dus e e e pre oki di tira un diskurso anto ban punda e periodo ei lamentablemente el a pasa. Awor ke nos tende kon mi ta Konvensé mucha yòn ku tambe ta su alternativa. Kon mi ta konvensé e fo ku tende nos tin ideanan i nos tin posibel solushonnan ku ta na bienestar di bo komunidat, pero mas ku su kos nos retórika di kere ku nos ta hasi e kosnan ku nos a hasi den setenta, den ochenta, den nobenta, anto na kuminsamentu di 2000 i logra Esei sigur mi e no ta bai. Anto m'a mir'ele den den Latinoamerica, m'a mir'ele na den Europa y bo ta mira na Asia. E movimento sindical duru a pone despensa lidernan sindical pero tambe cientificonan pa yuda nan. Lidernan sindical, economistanan pa yuda nan. Paso awor aki mi mester trece alternativa, si no mi ta grita grita ok kiko awor? Bo ta keda pega.